Sinda, Kita, Ika, Ako, Bicol sa radyo DZGB. Ang programang matukar kan mga isyos na nagakaafektar sa kabuhayan kan lambang Bicolano. Inian mataunin linaw sa mga pangyayari sa rehiyon. May pagmakulog sa kapwa Bicolano dahilan ta Sinda, Kita, Ika, Ako, Bicol. Ngunyan, uyan sa indong mga kairibanan sa programang Ika, Sinda, Kita, Ako, Bicol. Sinda, kita, ika, ako Bicol. Pagayunon sa Kabikulan, maugmahon sa Kabikulan, matsaka mo sa Kabikulan, dahil nindo malilinawan. Babaeng taga Bicol, ako Bicolana. Marhayang ugali, pirmi pang maugma. Marhay magiayo, marhay na amiga. Ito ang nagimatan pagka Bicolana. Ako Bicol, Dagang yaon gilayon. Al Armario po, reporting for Joe Digdi sa programa ta. Tirana Programa Nindugabos. ang bulkan mayon, Mga tribo kong Bicolano, ang Bicolana kain man kita sa mundo. mapit sa Ako Bicol, party list po iyan. Duman po sa samo, Yan Panginoon niya ninda Congressman Saldico. maski daing At man si Congressman Pido Garbin Jr. paruyahay, kung sisay sa Indo Sini ba pa mga pag-iriba sa Ako Bicol. kita, Siyempre yaw na pagpaabot sa Indo nin Diyos Maray na aga. tulos Kay Raya na aga tango niya na no. mabayan Init-init na digdi sa Bicol. sa Indo. Kalampas na so mga makusog na pag-ura naman. Sa Kaya sana ayos lang kita. Sarong Domingo, Relax na. Huwag lang kidit. sa lugang naga, Ani ba garing kiri dito na. maugmang. Siyempre Ako Bicol. Nabilog po yan dahil sa pagtabang. Setyembre, Kaya ano man ang mga negatibong komentaryo ako sa di sa pagtabang, sa di ano man ang maraot dyan? araw Pero depende na sana yan sa tuyang pag-iisip. kudut Ano man maraot sa pagtabang? mo ako Kaya lang, baka man gabos siyempre natatabangan ta. ang simbag mo sa Baka man iyan punuan perpekado. ayaman Gabos man na bagay, bako perpekado. hain ka Anyway, tabi, kakawat kamusta ka mo dyan? kaya Live man kita dyan, naka-hook up tabi dyan sa Sorsogon. Mag-iriba ta sa OKFM Sorsogon. girundo Kamusta dyan mga pag-iriba? na Hira na kita mag-irilingan, ano? kakawat Kamusta, Primong Rex? Ulima? Si Rex. kudutan Primo kami ka ni John. anak Mag-primo sa lawas. Eh, siyempre si Bapa dyan, tabi. Oy, sa daet. bulusan, Cam Norte. saro, Magandang umaga po sa inyo dyan. unay, Kumusta ang panahon dyan sa Cam Norte? kaduman, Siyempre sa OKFM dyan. Na Raymond da San Fernando. Naman ang in charge dyan sa programa Kanako Bicol. sa kumaan, Sa Iriga. Kumusta paring Joey Sarsia? Joey Sarsia man ang angkor dyan sa Iriga. Sa radyo natin. narusan, Katanduan sa Kamasbate. sugon, Ikutom so radyo ninda dyan. naman nasa Iba man ang time slot kaya. marinis, Ang programa Kanako Bicol. Anyway, kabos po yan nagtatrabaho ang alba, para
para sa ang bulkan na may kakagian na sa tuyang pagbuhay-buhay dyan karim. sa mga isla kan Masbate at saka dyan sa Catanduanes. Ilong pagkamo 134 present sa yan sa Bagong Bayan banding pa. akan Legazpi City. Kaday Barangay 8 ba yan? Bagong Bayan ano? ay paning ba. Si 588 Day Aldaw po Manoyal, Congressman Garbin. sinipin Pwede po pa-announce sa radyo kung rin ang distribution ng pamasko. isagwan. Yupon, kada harong, kada barangay. Ayo po. Umada May mga schedule na yan. Urus layak ko. Nasa pag-distribute ng unyang kan mga coupons, ano? Kamo sa Tarawan Tabi sa Legazpi City. Kada harong. Tantod ta, i-detalye yan. Baka makaoron ta si Congressman. Available lamang si Kong, maski ilit na minutos. Sige sa ng panao bagang unyang ka na kubikon. Sige sa ng panao. Ano ba? Sige man ang komentaryo. Sa samuya Ano kubikol? Sige sa ng panao. Ay nako. es magayunon balang kumakanta. Taon ta, madetalye ta lamang yan. Ano ang mga latest na bigiribo ka mga taga kubikol. Aramang gitaran ninda Bation ta giraray tabi. Oy, kumusta dyan sa Udan? Kan Legazpi. ang harana Yan sa Udan kan Legazpi. Nakamali siya ako. umangon Ah, ang naginip nakulon dyan na nakasulog ki t-shirt na APG. muya kung Ano ang mensahe daw kaya? natawo Mga taga-Saud kan Legazpi. sisa kong pagpinsa nasinda mapuksa Ano kaya mensahe kaya? Di alam na dis. Sabi ba gani? Kuya Kim, alam na dis. Maray na yan, okay. Sige, tabi. Si 134. Hoy, Manay Milabal. Kumusta tabi, Manay Milabal? Listening man si Manay Milabal. Sige ha. Kung gusto mo rin dumagbuntog digdi sa tuyang programa, hindi ka mag-text sa 0909 1175001. 0909-1175001. Yan po ang sa tuyang hotline. Available si Kong Ade. Tod. Nakalamang pwede kita mapagbigyan. Si Congressman Pido. Sige naman ang libot. May gusto na kubikol mo niyan. Maski sa ina lugar. Maski sa ina lugar. Pabayaan Sige na ang relibot. Schedule. Yun po. Ayan, asyo po na yan. Ang araw mo kaya may instruction na namati ko kaya eh. Namati ko personal. So, instruction ni Congressman Garbin. Dahing pagpilion. Dahing ngayang puro politika digdi ang mga coupons na dahing ipapanaw sa barangay. Kada harong. Tatarawan talaga, Ate Chi. Yun. buhay kong iniuwi Kada harong katawan. Dahil anong kulor mo dyan na politika. Ang importante, magkaurog mo niya na Pasko. Ang mga tao. Hindi naman sanang kaipuan mo niya kang tao. Mga basic na pangaipo. mo Hiraka Basta ayos ang pagkabuhay. na Buruhay kita. sa kinaba Hindi naman sana, hindi kitang hilang. Magpara... Ano yun magpara... Yan ha? Okay na? Dahil magpara ambisyon ko ano sa buhay. sa kinaba So, simple sa ng buhay. Ali nga si John, ta simple sa ng buhay ka na. Ate Chi, simple sa na. Ano na yun eh? May love letter si Angel. Ano yun eh? Ano yun eh? Sa dole, tupad. Pwede po makasabay sa tupad. Ali sa ikibi. Pahapot lang tabi si ini.
nakaantabay sa duli. Ang aram ko kaya, ining tupad baga, Bikwero yan ini sa barangay, kung sa ingkang barangay, magkailusyon. duman ka man malambing duman sa mga leader, barangay coordinator. Kada barangay, may mga leader man iyan. Ha? Nailo? Alin na sa dole, natupad na siya duman. Gusto niya pang matupad giraray. Pero sa iling ko, less priority man siya. Ito amang kiiba na pwedeng magkinabang. Unless may second round gayon. Ay, kaya po kay congressman taon-taon. Ito natupad na sa iyo duman sa dole. Gusto ko yari, matupad duman sa Ako Bicol. Sa kuya lang personal pero less priority naman siya. Ego man kiba. Ako di man ako natin natupad. Ibang tupad man. Natutupad ang ating mga pangarap sa ibang bagay. Iba man sutupada. Iba man sutupada kan tupad. Ang tupada igpaparadarakop iyang kan pulis. Pero dapat day pagparadakopon. Ang tupada parte na kan kultura. Pagpustahan kita John. Maski anong papundo kan tupada, ay man yan mapupundo. Napartian kan kultura. Dapat kayan gibo na sanang legal. Gibo legal, i-regulate lang. I-regulate lang. Mga kasakitan Kung sa barangay, kung may mga okasyon na dahil may bitaran, arugang piyesta, may gadan, di ang tupada, tawa na sa nakiduwa ngayang aldaw, may gadan. So, pamilya kan gadan, dahil na magpaparadorolok sa politiko. Practice bagang ngunyan, Ate Che. Pag may gadan ang pamilya, madulok sa politiko. Very priority pang dulukan sa politiko kaysa sa pamilya. Dahil naman talagang maiwasan na may pamilyang gipit-gipit man. Pero dapat priority nga nang mag-resolver kaya sa pamilya. Kaduwa na sa ng politiko. Baliktad na ngunyan, lalo may eleksyon. Pag may gadan, nainot pang solisitan so politiko kaysa sa mga kapamilya. Kaya kung may tupada, ang tupada, so income dyan, itaw na sana sa gadan. Hindi na agad sa politika, baka para i-legalize mo so tupada. Sa ibang lugar, bigigibo na ini Ate Chi. Kundi, nasa mga leader man sa naiyan. Digdi sa Legazpi, ang pigbubuhay digdi sa operator kambulangan. Ang ordinansa digdi sa Legazpi, tuom-tuom ko yan, nagko-cover ako kato dyan sa Koreang Palunsod. Ginibo pa, panahon Dipuntong City Councilor Ed Aragon. Nakakabats pa kato ni Dipuntong Kagawad Boroy Arroyo. Garada na sukadaklan. Ang ordinansa ng unya sa Legazpi, ang pigbubuhay sa operator kambulangan. Kuda konsisay ang ibang nagkikinabang dyan. Winaraan ki kaugmahan sa barangay. Nabubuhay sa naso dyan sa bulangan na legal. Imagine mo, piyesta ngaya sa Taysan Ate Che. An bulang duman sa umapon. Piyesta ngaya digdi sa Buunot. Dyan sa Northern Barangays. An bulang sa Rawis. Naon mo yan? Di wala sa kaugmahan sa barangay. Bigira sana sa nadaso barangay. An iras pipagi sa kapitan, kung sisay na coordinator dyan. Hindi maray lamang kung nakakaabot sa barangay. Kung kumpleto na nakakaabot sa barangay, Ate Che. Pag nagagian sa bulsa kan, kung sisay dyan, Pira de los Buenos, mataro mo ng gunting. kang maliw. Diyos ko. Magpara-istoryahan pa kita. Gurang na kita sa kwan, sa kawat digdi sa kinaban. Para-istoryahan kita kan mga nangyayari dyan sa barangay. Yan ang totoo. Kung iras kan barangay, itataw da sa kapitan o konsisay na koordinator. Ang problema,
napapasahin ito. Sigurado daw nakakabot sa barangay. Di ba kayo diyo sa mga unisto man na opisyal? Isus ko, yun na panahon. Bira na unisto. Kasi nga ni, ngara na unisto, bago man unisto. Kaya mga pulis, ano ba para darakupon iyan ta? Mga kaurugman, mga small time man sana. Mga abuso man. Kailangan kung di kinagagad. Ito ba kinagagad? Diyos ko. Taram pa kita. Kailangan kung di tampigagad. May abuso man yun. Linda. Natutuusan na kita. Dahil pasikong. Mali ka, Tije. Mali. Ha? Mali ka sangli. Siya ko nga. Sige, storbuta ka naman ganyan. Gusto ka talaga makaoron kung ta. Ano ini? Namimiss ko na si Kong. Pido. Sa nagiligan sana kami sa mga okasyon. Dahil kami beer na mag-uron. Hoy, kaway sana. Si Kong Pido. Ano ba? Biga para irintriga kan kung ano-ano mga negatibong ano. Mamibidang tabi ni the personal si Kong Pido. Mabuto na tao. Maasahan. Talagang may abilidad. Tunay na ligaspinyo. Tunay mga ligaspinyo. Tubong pamitisan kan mayon. Sabi ka tong duming panesa. Ako nga yanoy namundag sa poon kan labi-labi. Digday sa poon kan mayon. Kaya nga ika, alarmaryo ka, nagsakat-sakat ka dyan sa tuktukan mayon. Nagbarit ako kay Duming Panesa ka to, Ate Che. Proud na proud man ako. Ako, day pamangki, bako sa pagambog, ano? Record yan, puton mo si Joe Briones. Day pamangki, taga Media Digdi sa Albay, na nakaabot sa tuktukan mayon. Kami ni Joe Briones, karibanang ko yan, muda itong Rick D. Record yan. Proud na proud man ako ta. Mga tugang, yaon ako dagi sa Crater kan Bulkan mayon. Igreportan ko si Duming Panesa. Aram mo, tiraw na ako ka ni Duming Panesa. Ika ngayang lapakan kang alarmaryo ka. Ako ngayang gos-gos na dyan sa poon kan labi-labi. Sa pamitisang kan mayon. Day ka ngaya dyan, lumampaw ka ngaya dyan. Sa matitigba ka dyan. Tama baga si Duming? After a year, nagtuga ba ka to 1993 gayon? Nagtuga, so dakulo na nagadan dyan. Duman ko na-realize, tama si Chu Duming. Saludo kay Chu Duming Panesa. Dahil na ako dyan maotro, Ate Che. Ipasisay dyan na. Umagdas ako, magsakat aja sa mayon. Dahil na ako dyan masakat dyan. Abo ko na. Tama ito si Chu Duming. Kaya si Kong Pido, ali yan sa pamitisan kan mayon. Namundag yan dyan sa may poon kan lobe-lobe. Tunay na tagaligaspe. May mga, kuha naman dyan, may mga kredito na naman dyan. May mga kredito na naman, Ate Che. Para ako nagsabi kang totoo. Kulang pa nga ni ang sabi ko. Kaya, para credit. Nagkataon sa naman, election baga. Kaya manilayan ng mga negatibong komentaryo. Dahil manindok. Kaya si Atty. Si 134. Kung ini, pansin ini. Ay kung nagparabasaw na amigo sa imong text. Basta pansin ni Congressman Pido. Kung tagahanga man ako ni Congressman Pido. Personal, personal. Tagahanga ako ni Congressman Pido. Imagine mo, kasi na taga-poon kan Bulkan mayon, taga-pamitisan kan Bulkan mayon, ang nakikibalbalan duman sa Kongreso. Pag arog na ka ni si, apod ka ni, so quote, nakabarong na si Congressman Pido, nakatrubinize, diyan sa Kongreso, nahiling ko sa telebisyon. Bagusan na sa kagwapuhan, bagusan sa kagwapuhan, Ate Che, talagang may abilidad. Iyan ang busis ta. Busis kan Ligaspeño, busis kan Bicolano, diyan sa Kongreso. Congressman Pido Garbin, bago sa pag-umaw,
man baga? Sisayan mga argumento na bako totoo ang kataram ko. Hindi ka mo magpara-credit. Kung may mga na-insecure man, nasa senda yan. Ha? Basta kita, kung kita digdi magkatribo para sa pagbabago. Dahil na kung ibang kataram para sa pagbabago. Sisay anabo kipagbabago. Anabo kipagbabago. So, siguro satisfied na siya sa pagkikinabang niya. Satisfied na siya sa nangyayari sa palibot. Ako gusto ko ipagbabago. Ikaw yun, gusto mo magipagbabago. Atich, sisi man ba yan abo kipagbabago? Kaya, si Congressman Bido Garbin, apisar pirming bago, ang sa iyang, ang sa iyang Trobinize na, na pormada, si Congressman Garbin, namundag talaga, sapon kan mayon, sapon kan lobe-lobe, na dapat ang ipagmalaki. Kong, pasensya na Kong. Hello Kong. Morning, Al. Morning. Pasensya na big para umauta ka. Yaong kita sa talutod kang mayon, ngunyan. Yaong ka dyan. Tabig para umauta ka na. Nadagog mo? Iyo tabi, yaong kita ngunyan mismo sa talutod kang mayon, hindi sa mabinit. Aha. Sakto Prepare kita ki mga banhi, fertilizer, farm tools, sa tuyang mga paralati. Aha. Kasi mga seedlings tabi. Kasi mga seedlings. Ayun, talagang day ko talaga aram. Totoo, day ko aram. Nayaong ka mananggad sa pamitisan kan mayon, Kong. So sige na. Oo, sige na talaga ang ayuda kan ako Bicol. Parte ini kan ayuda ta sa sektor kan mga paraoma. Over the sectors of the farmers, matawan ta si tabang, pagabos seed, and sa ngunyan Al, sa mga kalati, digdi sa mabit, pwesto ki 71. And pati naman sa mga mga rice farmer, nasa taman sinda. And tapos na sa turnover, gaining mga equipments, gaining mga tabian. Okay, talagang medyo maparos-paros kayo dyan sa area mo tabi Kong, yaong ka sa pamitisan kan mayon. Anyway, nasasabutan ko tabi na yan parte kan ayuda ta na pigatao sa mga farmers and bako lang dyan sa mabinit kundi ginibutan naman ini sa iba pang mga barangay kan mga inot daw in magkapadagos pa ini para sa tuyang mga parao matabi. Well, tama po kamo and as we speak nasa 25 ng barangay kasi bako man bagagabos may umahan or within the agricultural area kasi kadaklan man sa tuya urbanized naman dito sa Legazpi. So sa south and north, halos na ubos-ubos na. And then after this distribution kaining katabangan to sa mga paraoma, we will proceed to Barangay Bunga para naman sa food packs tabial. Ayun, food packs talagang ang food packs po na yan. Sabi mo baga, nadangog ko, tugon mo sa mga coordinators ta na dapat gabos tawan, gabos na pamilya tabi Kong dahil pipilion sa pag-distribute kayo ng mga food packs na yan. Well, I hope so. Pero minsan paano, Al, may day nakalistang pamilya o may bagong pamilya. Kaya minsan nami-miss out tabi, Al. Ayun. Pero ang sa tuyang obeto is to cover as much as possible gabos na pamilya sa tabang barangay dito sa Legazpi. Oo, siguro. Siguro kung arog kaya na bako updated sa lista nasa barangay officials na yan tabi na dapat kompleto tanganing gabos tabi abuton talaga. Well, tama ka dyan, Al. In the same way, na pag nag-distribute man kita sa seniors, may nalileft out man, may nalilingawan, may nakakasabay baga sa lista, kaya ipahabol sana sa natabi, Al. Ayun. Ang importante, pwedeng ihabol.
Well, tama ka, Al. So, Ayun. yung muna, mga aktibidades sa Al, sige-sige, by next week, we'll have the educational assistance payout naman Mhm. sa mga college students na kumbaga nagkauro dyan pa. But ini ang programa ka ako Bicol Party List, Mhm. sinasaydong lingkod, Congressman Saldico, Congressman Pido Garbin, panganing matouch base ma-reach out ang gabos sa sektor kan sa tuyang syudad. So, Al, Kong, daw giraray tabi. Kong, isingit ko lang tabi, may nag-text digdi, siya daw naging beneficiaryo na kan tupad sa dole, pwede pang maging aplikante man sa Ako Bicol tupad program? Well, by next year na tabi, but you cannot be a recipient twice in the same year. So, sa sarong taon, sarong beses ka lang pwede maging recipient. By next year, mag-apply tabi ka mo sa Muya. Ayun. And speaking of tupad, Opo. at Dagos halos Monday to Friday yan sa tuyang orientation para makover na pa Mhm. sa ibang mga tupad beneficiaries na day pa nakakapagpuon. So this is also for the displaced workers Opo. para magkaikos indaki kita sa panahon na dahil sindan trabaho. So Al, Ayun, salamat very clear. sa Rinaldo. Thank you so much. Ingat tabi, Kong. Ingat. Ayan, no? Di naihabol ta tabi. So, hapot kan sa tuyang listener, ano? So, dahil ka pwede maging doble na beneficiaryo within this year. Baka next year naman, ano? Next year naman, mag-apply. Thank you, tabi, Ate Si. Next year, mag-apply ka, tabi. Otro bulan, next year na baga. Enero na. Tanganing maging beneficiaryo ka mangyaray kan tupad through Ako Bicol naman. Pwede man direkta sa Ako Bicol, pwede man direkta sa dole. Nakul kaya na mga tupad program baga, maski so ibang politiko baga, igwa man ki tupad program. Kaya dyan baga sa mga barangay ngunyan, magayunon man. Nakulaon man epekto kanin tupad, ako nalilinigan ng mga lugar dyan sa barangay. Puro green. Nagpaka-green sindang uniforme tabi dyan. Kaya na-appreciate naman ang higos kan mga tupad beneficiaries sa man iba-iba tabing barangay Bicolway. Okay, nag-atod sa tuya sa oras na alas 9:06 na ang programa Ako Bicol. Mabalik kami pagkatapos. Bukas na ulit para sa bisita ang bahay. Bukas na ulit para sa tropang tatambay. Ito na ang ating pinakahihintay. Magbukas ka pa ng San Miguel Beer. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Bukas na ulit ang mga pintuan. Bukas na ulit ang mga mall at simbahan. Nangangamoy bibingka. Ito nandirito na talaga ang Pasko. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Ngayon at bukas, pagsasama natin na walang wakas. Basta't andyan ako, ikaw at kayo. Sa San Miguel Beer tayo mabubuo. Sa wakas, dumating na ang bukas. Sa wakas, naniniwala ako ng wagas. Tara salubungin natin ang bukas. Kasama ang SMB hanggang wakas. Drink responsibly. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right, for a healthy Pilipinas. Ngayong Kapaskuhan, abot kaya na abot kaya ang Beer na Beer. Sa Beer na Beer, masaya na masaya kasi 80 pesos SRP lang for 1 liter. Pero masarap na masarap. Panalo na panalo kasi sulit na sulit ang masarap na beer. Kaya
ngayong Kapaskuhan, sakto na sakto sa masaya na masayang kwentuhan ang malamig at afford na beer na beer. Beer na beer, tunay at tapat. Beer na beer, 80 pesos SRP pa rin ang 1 litro. Walang price increase. Drink responsibly. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, enot sa Gabos. Humpiang 9. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Naglalao man Department of Health na makukumpleto na ang rekomendasyon kan World Health Organization Strategic Advisory Group of Experts sa COVID-19 booster shot. Sinabi ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergere na ang rekomendasyon posibleng maipaluwas sa Desyembre 7 o 8. Sa iyang sinabi na kung maipaluwas man ang rekomendasyon, magkakaigwan nindugang na rekomendasyon sa dokumento asin maigot nindang pag-aadalan. Idinagdag pa man ni Vergere na ang pagbakuna sa mga pabakunado, iyuman giraray, ang tataawanin nin prioridad. Yan ang pakalas 9 bareta, halidigdi sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Everyday sa bahay daming activities, kaya breakfast pa lang give them champion energy. Milo breakfast every day. Milo breakfast every day. Help champ start your day with a balanced diet, healthy lifestyle, and an energized, nutritious breakfast with Milo. May winning combination ng milk, champion energy nutrients, at Choco Multi-Sarap. Milo breakfast every day. Milo breakfast every day. Healthy champ, start your day. Milo every day. Ituloy ang pagiging champion. Milo everyday. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, Neurobion on. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Sige, abante na kita. Habol oras. Aha. Buen tabi. Payout senior citizen sa San Roque. May mga schedule, tabi. Ugaring ako kan lista. Maagad nga niya ako kilista kan payout kan mga senior. Tada ko nag-aapot ko rin so payout. Ang aram ko, may mga schedule talaga. San Roque, taon-taon na sa natabi nindo. So, minsay ba ni Congressman Pido, taon-taon doon sa nanindo. May mga schedule iyan. Tapos man talaga tatawan. May man yan, nabutan Pasko. Tentang barangay. Garo na sa kabanga na gayon na natawan. Kabanga na gayon na barangay. At yan, ma-update daw kita kan lista. Kanina, oral daw yun. Pag-announce na kung anong barangayan ini schedule. Aram mo, busy-busy talaga an grupo ni Congressman Pido. Magayon nga ni an koordinasyon man ngunyan kan. Aram mo, ang kagayunan digdi sa Kubicol ngunyan. May teamwork sinda sa kan provincial government. Magayonon ang teamwork ngunyan kan Kubicol sa kan provincial government.
pa kan sarong aldaw nga ni o dyan nag-attender man ako sa Albay Astrodome June. Inirimbitara ni Governor Francis Bichara kan ako Bicol, Team APG, so mga BHWs, mga barangay health workers, mga BNS, dangan so ano nga ng BNS, barangay nutritionist. Ayun na yan, dangan so mga reproductive health workers. 1,500 John. 1,500 na health workers sa barangay, sa 70 barangay ng Legazpi. Pinarawan yun, tig 3,000. Tig 3,000 sinda. Urang baon sa mga BHW. May mga parapol-raffle pa. Magayon ang teamwork kan ako Bicol sa kaan provincial government. Saka full force sinda yun. Sa mga makarandidato mo niyan. Magayon ang teamwork. Inda kung totoo na. So, sa ibong da, nagbabarang-abanga na. Nagkaranya-kanya na. Inda kung totoo yan. At may naaraman nga niya ako sa rodang para kagawad man sa balyo. Ang pigakampanya da, kay pagbutuan, susarunin ng pag-iriba. At gus-gus na nga yan. Agurang na nga yan. Kami naman nga mga aki-aki ipa. Diba dito sa kalaban? Hindi kung totoo yan na nadangog kong chismis dyan sa ano ini. Ang totoo naman kuha na mati sa Albay Astrodome. So pag oron-oron may manduman, ang panya daw sa rong kagawad sa balyo, na day pagbuton, sa rong nindang pag-iriba. Sa romanda, nagit naman ta. Ano ini? Kanya-kanya nga ni. Na-insecure man gad si iba. Pero digdi sa Team APG, konsinda. Talagang sararo. Pati so mga linyada man ni Governor Bichara. Teamwork. Pero ang kagayunan kan pagiging magayon na teamwork kan grupong ini, probinsya saka sa syudad, nagkirinabang so iba-ibang sektor. Tingnan mo so mga BHWs, kasarong aldaw, so mga tricycle drivers, digdi sa Legazpi, ang naraman ko nga ni, garo sa provincial government, gaman ki planong tarawa man so sa transport. Ko lang aram kung ari na grupo, aram ang transport, baga iba-ibang grupo. Iba-ibang grupo ang transport. Minsan, yung organisasyon na saro, ito man ki mga oposisyon man na organisasyon ta, yun na nga na yan, na bubukag na kang politika. Dahil sa politika, nagkabaranga-banga. Sa saro, so mga taxi baga, taxi drivers, mga padjak drivers, so hindi ro yan big tatarawan. Kaya halat-halat lang tabi kita. Dordritso man ang pigigibo, ang ako Bicol, asin ang provincial government kan Albay, magayonon ang sa indang teamwork. Ang bottom line dyan tabi, bottom line dyan, may teamwork, asin sa teamwork na yang kang provincial government, asin ka na ko Bicol, ang nagkikinabang sa mga tao. Ang importante man sa nasa tao mo niyan, yun. So basic needs. Ito naman madarang mo niyan sa ano ini, ang tao. Ito naman madara sa hurahambog. Para patubod ka, politiko ka, ikan hambog mo sa kampanya mo. Man yan. Gusto kang tao mo niya. So naiiling. So naiiling talaga. Namamatian ninda, nafe-feel ninda, nasinda, padaba kang politiko. Rason pati ko niya kan ibang politiko. O kan ibang butante. So, yun ang sinda sa pwesto. Dapat nga itaw man ang dapat sa to. Ano ba ka? Kaya ko niyan, yung tabi ang pagigibukan yung grupong ini ang mga taga-provincial government, asin ang ako Bicol, magayonon ang teamwork ninda.
baga sa mga project na ilingin do? Sa mga project, ilingonin do. Nagko Bicol, aloyo na iyan na nagpo-promote kan mga project digdi. Dakulo ng mga project na nadaradigdi ka nagko Bicol. Ayan na, oy nga ning boulevard baga. Kung kakalkalon ta sana John ang historical boulevard. Nagpun talaga kan si Congressman Saldico. Dahil pa yan, Congressman. Dahil pa ang Congressman, negosyante pa lang kay to si Congressman Saldico. Tuum-tuum ko yan, John. Nagurang kita sa katatambay dyan sa boulevard na yan. Kan, pigigibo pa sa nangkay to, pig-ariyahan pa sa nakigapo. Pigibagal superstition ka to dyan kan mga parasira. Dahil nangyay kami kiduungan kan sira. Kan panahon na ito, bako pa, politiko si Congressman Saldico. Negosyante pa sa na siya. Kaya dakulos nagkukontrakaan. Ngayon, kanahin lang indang maray naman so objeto kang project. Ako naman bagakan mga parasira. O, ang totoo. Nagkirinabangon yan dyan kan mga negosyo baga. Kadaklan so taga dyan masasagilid kan dagat. Bako, naging magayon so lugar ninda dyan. Naging tourist destination. Kayan Boulevard, parte tabi yan kan tourist destination. Napig-promote kan Ako Bicol. Panahon ba ka to ni GMA? Ni GMA, ni Pangulong GMA, Gloria Macapagal Arroyo. Na naging close friend ka to ni Congressman Saldico, si Pangulong GMA. Yan ibinuho so nakulang budget para ma-realisar yan na boulevard. Nagpara-improve na lang yan, John. Hanggang nagsunod ng administrasyon. Ramos pa de. O nainot garo si Ramos. Basta, yun na yan. Arumdum ko talaga. GMA time yan. Tas si GMA nga ni ka to. Nagdigdi pa. Nagsakay sa... Nagpasiring garo dyan sa Misibis. Kaya na-develop yan. Hanggang, so Ako Bicol... Nabilog naman, kan uminaging bagyong Riming, 15 taon na pala, yun. 15 taon na, so inaugurasyon nga na dyan sa Padang. Ako'y inaugurasyon. So, agrumdong bagyong Riming, nabilog iyan na Ako Bicol, Marteles, dahil sa bagyong Riming. So, pagtarabangan ka to, kan bagyong Riming, tabang kan grupo ka to ni Congressman Saldico, nabilog sa ideya na gibo na lugod party list. Matataba ko Bicol ako. Imbis na Bicol ako Bicol yun. Dahil ito sa Comelec, dapat mainot ka sa alphabetical baga. May numero baga ka to sa mga party list. Dapat mainot ka, di dapat letter A. Kaya, binilog iyan, Ako Bicol Party List. Pwede mabagutan na Bicol Ako Party List. Pero ininot sa A para mainot sa numero. Kung di ako nasa lagaro, numero 12 ito sa primerong pagdalagan bagakan Ako Bicol. Hindi ko niyan, hindi ko pa aram kung ano ang numero niyan kan Ako Bicol. Pasaro nag-text sa ko si King Reynaldo. Hindi ko yan. Dahil ko aram kung ano ang sistema. Baka pigra-raffle na bako ng alphabetical ta. Itong alphabetical kaya, John, yung mga party list, nag-irinutan sa letter A. Anyway, na-establish naman sa Ako Bicol. Kaya alatunta sa natabi sa official na numero hali sa Comelec kan Ako Bicol. Ang aning madali tandaan pag kita nagboto na. Ayan, Boulevard. Saro yan sa mga tourist destination tabi. Sabi ko promote kan Ako Bicol. Congressman Saldico, nagpoon kaan. Late-late, para improve na. Yan, si Congressman Pino Garbin Jr. Nagparapursige naman ki additional budget. Malaw yan baganganib ko para pagayo na ang Boulevard. So, jogging lace dyan na John. Pagayo na. Kaya sa mga nagkontrakato dyan sa Boulevard, kung yan, iyon nailing kung iba nag-jogging dyan. Nailing mo ng panahon talaga di John. Nagbabago talagang panahon. So, mga kontrakatong iba, yaon, iyon aratabono na nag-jogging dyan. Nagkikinabang na sinda. Ay, tago. Yan talaga ang buhay. Nagbabago.
Kaya dapat talaga i-promote ang pagbabago. Imagine mo yan sa mga farm to market roads, John. O yan sa Bulod. May time ba yan? Pinuronan? Ha? Ini nga ni si Congressman Joey Salceda, dakulaon na naging tabang kaya ng mga farm to market roads na yan. At naman siya sa nagpursige kan budget para ma-realisar yan. Grabe na mga patinampo dyan para baraldana. Dahil mo mauna-unaon. O yan sa nang istansa. Sisi mag-una dyan na subuludunon dyan sa istansa. Bina-attack na ki dakulaono na tinampo. Pasiring sa daraga. Magayono na ni istansa. Magayono na tabi ni istansa. Bago sana yan, adakol na mga patinampo dyan sa Rayong Barangay. O yan, may Duterte Highway na naman. Dyan sa may pamitisan kan mayon. Grabe tabi. Grabe ang mga development na ating promote kan Ako Bicol. Parte yang kang preparasyon para ma-develop garay ang turismo. Na pag natapos-tapos na ng pandemya, nagtutubod tabi ang Ako Bicol, Congressman Saldico, Congressman Pido, permin ibig sasabi na ang turismo man garay ang mapasinso kan probinsya kan Albay. And damay pa ibang probinsya digdi sa Bicol. Kaya padagos tabi ang teamwork kan gobyerno probinsyal, kan Ako Bicol, kapag mga politiko sa development kan probinsya kan Albay. Okay, text. Habol ta. Habol oras kita. Ano ini? Manungod sa food packs gari ni. Madali sa Brad Manding. Sinsya na Brad Manding kasi bago nag-text ka, naghantabay da si misis niya. Nawara kaya so, sige Ken, ano Brad Manding? Naglilipat kang number o na-delete naman sungaran mo digdi sa cellphone ko. Bago nag-text na nangugda si misis niya, bro, sabi niya, bro, kung ko na i-save ko gara ini, hindi mo pala na number ini. Ikihapilising na sa nagay list dyan, misis ni Brad Manding. Hindi po manoy. Congressman Garbin. Dahil po kami maglakaw. Iyo. So sa senyor. Iyo tabi. Aras para riyas man sunaan lamang kan teksindo. Mga uning ani pagiriba ta sa media nakatutok pagiriba ta sa media. Ano barkada? Ano day naman kita maurampangan. May komentaryo pati so barkada ta sa media. Kung ni basahon barkada na comment mo, tabaka naman may mangedit diyan. Ano krediton ba gani ba di? Krediton. Sige. Duman po sa samo. Ano pa? Nabasahon tayo ni mga textindo. May nag-text, kumusta tabi? Pilisining man, digdi sa relocation site. Relocation site kan Taisan. Iyo. Mga paradagog mapalag kita dyan sa relocation site kan Taisan. Sige. Thank you, tabi. Tapos na lugod na mga relocation sites. Kung sisay sa indo. Pati unta na bako sana dyan sa Taisan. Digdi sa Ligaspi, dakulig ng relocation site. Dyan sa Estansa, may relocation site dyan. Dyan sa Bangkirwan, dyan sa Buraguis. Lang sabi kan mga amigo ta. Mga obserbasyon na ang ibadang relocation site. Digdi sa Ligaspi, naka-star mayaman. Ako na, kung relocation site, para yan sa mga pobre. Mga tataan ibadang naka-star dyan, mga mayaman. Yan ang mga dapat baguhon. Ano yun? Relocation site para sa mga dislocated. Kaya nga relocation site dapat sa mga na-dislocate iyan na mga pobre. Bako ng relocation site ang nakatugdok mayaman. Para mo, ang totoo kaya John, sa totoo lang ining ibang lote dyan sa mga relocation sites.
kabuwaran pa lang dyan. Bibakal ki, halimbawa, dukot ngayon sa politiko. Malakas sa nag-asikaso kaniya na relocation site. Babakalon dyan sulute. Dangan, ipapabakal man sa iba. Naunahon mong kabuuan tan sa gobyerno talaga, di? Kaya, nabakal man kan mayaman. O, di na kay star mo dyan, mayaman na. Kaya kasukatanin kan tunay na urban poor, anapod urban rich. Ayun da. Ayan mga dapat bagon. Bulkan bulusan mayon Ayan ang buhay talig di sa Bulkan Mayon. Sa pamitisan kan Bulkan Mayon. sa inman ako May ni text. di ko malinwan. Ay. Sige. Ano ba nindong text? Ay, kung nababasahon, ta medyo makulog man sa talinga, malanit sa talinga. May mga ma-offend man. Ha? May mga pingaranan man pati ka mo. Dali na kamuka. Ako nagtaga-komentaryo man, pero huwag ko magparapangaran yun. Wala na ako mag-isip. Ako ngarana mo masyado ng personal mo baga ano. Huwag ko man kiyarog kaya. Pitik-pitik sa na dyan na Probinsyang alba katotohanan sa na. ang Yeah? mayon May mga limitasyon man an sa tuyang kataram digdi sa mikropono. Ano? Basta ako Bicol tabi. Ako Bicol, party list. Diretso ang ayuda. Bottom line ko niyan, ako Bicol, sige sa nantabang. Kung kamu dahi pamaniabot kitabang, alay nindo, maabot ang aldaw. Kamu naman tabi, anaaboton kan tabang, kan ako Bicol, nayo tabi, an sa indang misyon. Okay? 10:30 na, kabayan tabi si News Manager Mardila at saka si Father Momoy, masunod na programa. Pangalan ka na ko Bicol, ako po ang sendong amigo sa radyo, Al Armario. Thank you, bye-bye. Sinda Bicolano kita, Bicolano ika, Bicolano ako Bicol. Sa indong nadangog ang sarong oras na programang Ako Bicol. Ini para sa gabos dahilan tasinda, kita, ika, ako Bicol. Salamat kan sa indong pag-antabay. Sagod sa masunod na Sabado, parehong oras asin istasyon Mabalos. Ako Bicol.